Noswaith dda, a chroeso i bodlediad Hwyrol Weddi Eglwys Dewi Sant yr ail sul wedi'r Pasg. Mae'r sul hwn yn ymal yn cael ei adnabod fel sul y bugail da, ac mae'r darlleniadau heno yn ymwneud â'r thema honno. Nes ymlaen yn y gwasanaeth y byddwn yn canu emyn wedi ei gyfieithu'r Gymraeg gan y parchedig David Lewis, neu efallai rydym yn ei adnabod yn well wrth ei enw barddol, sef ap Ceredigion. Mae eleni yn nodi camlwyddiant a hynner ei eni. Ganed yn 1870 yn Lleithdy, Cilcennin, ac ar ôl treulio ei guradiaeth yma yng nghymoedd y de, yn Ynys Hir, Cwm Parc a Thriorci, aeth i Esgobaeth Bangor, a'i benodi yn Rheithor Llansadwrn, Ynys Môn. Mae'n cael ei adnabod fel un o bersoniaid lleungar yr Eglwys yng Nghymru ar ddechrau'r 20fed ganrif. Fe gyfansoddodd nifer o emynau a hefyd cyfieithu emynau hynafol yr Eglwys o'r Lladin a'r Roeg i'r Gymraeg, ac mae nifer ohonynt yn ymddangos yn emynau'r Eglwys. Efallai ei emyn mwyaf adnabyddus yw'r emyn y byddwn yn ei ganu nes ymlaen heno, bugail da praidd i gyd, cadw dyd y ŵyn o hyd. Bendigedig fod o Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist, o'i fawr drigaredd fe barodd efain gennin i o'r newydd i obaith bywiol trwy atgyfodiad Iesu Grist oddi wrth y meirw. Garedigion yng Nghrist, rydym ym mhresenoldeb y Duw byw a holl gwmpaini nef, i offrymu iddo trwy ein harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom, ac i'w ras gael dwi'n ffrwyth yn ein bywydau. Rydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd air Duw, i geisio grymusol nerth yr ysbryd glân, ac i weddio dros ym ein hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau,
a cheisio gan ein tad ei fyddeiant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw holl alluog, y tad y mab a'r ysbryd glân, i ni bechu ar feddwl, gair a gweithred. Gadawsom heb ei gwneud y pethau dylasam ei gwneud, a gwneithom y pethau na ddylasam ei gwneud. Gan hynny, gweddiwn ar ei Dduw drigarhau wrthym. Trigarhaed yr holl alluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwaredid ni oddi wrth bob drwg, a'n cadarnhau yn nerthu ym mhob daioni, a'n dwyn i fywyd tragwyddol. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau bawb sydd yn wir a difeiriol, a drigarhaw wrthych, maddau chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Arglwydd, agor ein gwefusau, a'n genau a fynega dyfoliant. Duw brysiau'n cynorthwyo, arglwydd prysierau'n cymorth. Gogoniant i'r tad ac i'r mab ac i'r ysbryd glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Molwch yr arglwydd, molianus fyddo enw'r arglwydd. Y drydedd salm ar hugain. Yr arglwydd yw fy migael, ni bydd eisiau arnaf. Efe awnau mi orwedd mewn porfeidd gwelltog, efe am tywys ger llaw y dyfroedd tawel, efe a ddychwel fy enaid, efe am harwain ar hyd llwybrau cyfiawnder mwyn ei enw. Ie, pe rhodiwn ar hyd glyn cysgodangau, nid ofnaf niwed. Canis yr wyt ti gyda mi, dy wialen a ffon am cysirant. Ti ar lewi ford ger fy mron yngwydd fy ngwrth wynebwyr, i rais fy mhen ag olew, fy ffiol sydd lawn. Daioni a thregaredd yn ddiau am cynlynan twll ddyddiau fy mywyd, a phreswyliaf yn hir arglwydd yn dra gywydd. Gogoniant i'r tad ac i'r mab ac i'r ysbryd glân, megis yr oedd yn y dechrau y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Darlleniad o lyfr y proffwyd Eseia, neges o gysur. Cysirwch, cysirwch fy mhobl, dyna o'r chymyn ein Duw. Siaradwch yn dyner wrth Jerusalem, a dywedwch wrthi ei bod wedi cwblhau ei thymor gwasanaeth ac wedi gorffen ei phennid, ei bod wedi derbyn yn ddwbl oddi ar lawr arglwydd am ei holl bechod. Llais un yn galw, paratowch yn yr anialwch ffordd yr arglwydd, unionwch yn y difeithwch briffordd un Duw ni. Caiff bob pant ei godi, pob mynydd a bryn ei ostwng. Gwneir y tir ysgythrog yn llyfn, a'r tir a'n wastad yn wastadedd. Datguddir gogoniant yr arglwydd, a holl blant dynion ynghyd yn ei weld, gynnau'r arglwydd a lefarodd. Llais un yn dweud, galw a dawr ateb. Beth a alwaf, mae pob dyn meidrol fel glaswellt, a'i holl nerth fel blodeuyn y maes. Mae'r glaswellt yn crino a'r blodeuyn yn gwywo, pan chwyth anadl yr arglwydd arno. Yn wir, glaswellt yw'r bobl. Mae'r glaswellt yn crino a'r blodeuyn yn gwywo, ond mae gair ein Duw ni yn sefyll hyd byth. Dring i fynydd uchel, ti, Seion, sy'n cyhoeddi neges, cod y lais yn gryf, ti, Jerusalem, sy'n cyhoeddi neges, gweidda, paid a gofni. Dywed wrth ddinasoedd Jwda, dyma eich Duw chwi. Wyle'r arglwydd Dduw yn dod mewn nerth, yn rheoliau fraich. Wyle,
y mae ei wobr ganddo a'i dal gydag ef. Y mae'n porthi ei braidd fel bugail, ac a'i fraich yn ei casglu ynghyd. Y mae'n cludo rwyn yn ei gôl, ac yn coleddu'r mamogiaid. Fy henaid a barha'r arglwydd, am hysbryd y lawnychodd yn niw fe iachawdwr, canis i fe edrychodd ar ostyngeidrwydd ei wasanaethyddes, o blegyd wele o hyn allan, yr holl genedlaethau ymgeilw yn wyn fededig, canis yr hwn sydd â'r lluog a wnaeth i mi fawredd, a sanctaidd yw ei enw ef, a'i drigaredd sydd yn oes oesoedd, ar y rhai ei hofnau ef, fe a ddangosod nerth ei fraich, fe a wasgarodd yr rhai balch ei calon, fe a dynodd i lawr y cedir no'i haistedd fai, ac a ddyrchafodd yr rhai isel radd, fe a lanwodd yr rhai newynog a phethau da, ac anfonodd ymaith yr rhai golidog mewn eisiau, fe a gynwrthwyodd ei was Israel gan gofio ei drigaredd, fel y dwedodd wrth ein tadau, Abraham a'i had yn dra gywydd. Gogoniant i'r tad ac i'r mab ac i'r ysbryd glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Mae'r ail ddarlleniad yn dod o lythyr Cyntyr Pedr, pennod 5. Yr oedd yn apelio yn awr at y hiniriaid yn eich plith. Yr oedd fynnau yn gyd hiniriaid â chwi, ac yn dist o ddioddefiadau Crist, ac yn un sydd hefyd yn gyfrannog o'r gogoniant sydd ar gael i ddatguddio. Bugeiliwch braidd Duw sydd yn eich gofal, nid dan orfod, ond o'ch gwirfodd yn ôl ffordd Duw. Nid mwyn elw anonest, ond o eiddgarwch. Nid fel rhai sy'n tra arglwyddiaethu ar y rai a osodwyd dan ei gofal, ond gan fod yn esiamplau i'ch praidd. A phan ymddengys y pen bugail, fe gewch eich cyroni a thorch gogoniant, nad yw byth yn gwywo. Yn yr un modd, chwiwyr ifanc, ymystyngwch i'r hiniriaid, a phawb ohonoch, gwisgwch amdanoch ystyngeidrwydd yng ngwasanaeth eich gilydd, oherwydd, fel y dywedyd yr ysgrythyr, a mae Duw yn gwrthwynebu'r beilchion, ond i'r gostyngedig y mae'n rhoi gras. Ymddarostyngwch gan hynny, gan law gadan Duw, fel y bydd iddo fef eich dyrchafu pan ddawr amser. Bwriwch eich holl bryder anno fef, oherwydd y mae gofal ganddo amdanoch. Ymddisgyblwch y byddwch effro. Mae eich gwrthwynebydd y diafol yn cerdded oddi amgylch fel llew yn trio, gan chwilio am rywun i'w lyncu. Gwrthsafwch ef yn gadarn mewn ffydd, gan wybod fod yr un math o ddioddeddiadau yn brofiad eich brodyr yn y byd. Ond wedi i'ch wyddioddef am ychydig, bydd Duw pob gras, yr hwn a'ch galwodd i'w dragwyddol ogoniant yn Crist Iesu, yn eich gwneud yn gymwys, yn gadarn, yn gryf ac yn ddiysgog, iddo ef y perthyn y gallu am byth. Amen. Dyma derfyn yr ail ddarlleniad. Yr awr hon arglwydd a gollyngi dy was mewn tangnefedd yn ôl dy air, canis fy llygaid a welodd dy iachawdwriaeth. Yr hon a baratoaist, ger bronwyneb yr holl bobl, i fod yn oleuni o leo'r cenhedloedd ac yn ogoniant i'th bobl Israel. Gogoniant i'r tad ac i'r mab ac i'r ysbryd glân, megis yr oedd yn y dechrau,
y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Credaf yn i'w dad holl gyfoethog, creawdwr nef a dear, ac yn Iesu Grist ein unig fab ef ein harglwydd ni, hwnna gael trwy'r ysbryd glân, a aned o fair forwyn, a ddioddefodd am Pontiws Peilat, a groeshoeliwyd, a fe farw ac a gladdwyd, disgynnodd i uffern, y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd, ac yma'n eistedd ardd y heilawd i'w dad holl gyfoethog, oddi yno daw i farnu'r byw ar meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr eglwys lân gatholig, cymyn y saint, myddeiant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Gweddiwn. Arglwydd trigarhaw wrthym, Crist trigarhaw wrthym, arglwydd trigarhaw wrthym. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beinyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn unna ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Amen. Arglwydd, dangos dy drigaredd arnom, a chyniatau ni dy iachawdwriaeth. Gwisg dy weinidogion ag iawnder, a gwnaed y ddewis bobl yn llawen. Arglwydd, cadw dy bobl, a bendithiad etifeddiaeth. Arglwydd, cadw'r frenhines, a rhoi i'w chynghorwyr ddoethineb. Arglwydd, dyrod angnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn ni byth yn nerthol. Dyw glanhau'n cylonau, ac adnewydda ysbryd uniawn o'n mewn. Y colect ar gyfer yr ail sul wedi'r Pasg. Fywiol dad, a roddais deunig fab i fod in i'r ffordd y gwirionedd a'r bywyd. Dy roi ni ynddo ef dy geision ffyddlon, dy gaffael yn llawen, ath feddiannu'n wastadol, dy dydd yw bythol fendigedig. Amen. O llalluog ddiw ffynhonnell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da a phob gweithred gyfiawn. Dy roeth weisiwn y tangnefedd nall y byd a'i roddi, fel y bwy ni, gan i fyddhau thorchmynion, a'n gwaret gen ei tragofn ein gylynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Goleua'n tywyllwch atylygwn i ti o arglwydd, ac wrth fawr drigaredd am ddiffyn i rhag pob perygl ac embydrwydd yn os hon, trwy gariad deunig fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Gweddiwn mewn tangnefedd ar yr arglwydd. O arglwydd Iesu Grist, yr hwn a ddatguddiais dy fawr gariad at y ddynoliaeth trwy dy aberth ar groes a ddatgyfodiad o'r bedd. Dy roi ni galonnau diolchgar, fel y ceisiwn y pethau sydd uchod, ac y bydd i ni feddiannu'r bywyd a beri byth, mwyn dy enw. Amen. Heno gweddiwn dros gaplaniaid mewn ysbytau, carchardau, porthladdoedd, prifysgolion a cholegau ein gwlad, enwedig yn ystod y cyfnod anodd hwn. Gweddiwn y byddant yn ffyddlon yn ei galwedigaeth, ac yn dystion ffyddlon i newyddion da yr Efengil yn ei hamryw gyd-estynau a'i sefyllfaoedd. O llalluog a thragwyddol ddiw, ffynnon pob daioni, anfon i lawr ar gaplaniaid, ordeiniedig a lleig, a'r rhai sydd dan ei gofal ysbryd iachusol dy ras, ac fel y gallant dy wir foddhau, tywallt arnat ddefalwlith dy fendith, cyniata hyn arglwydd yn rhydedd ein dadleuwr a'n cyfryngwr, Iesu Grist. Amen.
Cofiwn am rhannau o'r byd lle mae gwrthdaro a rhyfela'n parhau a hynny yn cyd-destun ymlediad Covid-19, ac gweithaf hyn, y brwydro'n parhau heb atal. Gweddiwn dros y sefyllfaoedd cymhleth yn arbennig yn Syria, Yemen a Libya, Affganistan a Gweriniaeth Ddemocrataidd Congo, dros bawb sy'n gweithio dros gadoediad, a hefyd dros y rhai sy'n gweithio i ddod â chymorth i'r rhai sydd mewn gwersylloedd ffoaduriaid. Oll alluog Dduw, ffynhonnell pob meddwl o wirionedd a hedd, ennyn ynghalon pob un wirgariad at heddwch, ac oth oethineb pur a heddychlon, arwain y rai sy'n ymgynghori dros genhedloedd y byd, fel yr hyrwyddir dy deyrnas mewn tangnefedd, nes llenwi'r ddeiar a gwybodaeth othgariad, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Yn y cyfnod hwn a llawer ohonom yn gyfyng i'n cartrefi, diolchwn am waith llenorion, beirdd, gerddorion ac artistiaid, a diolchwn am lenyddiaeth, barddoniaeth, cerddoriaeth a chelf sy'n falm ac yn esmwythad i'r enaid ac yn ymborth i'r meddwl, yn ogystal â bod yn ddihangfa ac yn ysbaid i'n cadw ni rhag syrffedi yng nghanol undonedd bywyd beunyddiol. O Dduw tragwyddol, ffynhonnell pob goleuni, ychwanega ein gwybodaeth a dyfnhau ein doethineb a'n dirnadaeth trwy'r celfyddydau. Ehanga ein gorwelion, a phar i ni weld yn eglur mae cyfoethogi ein henaid y roddais ni deall a gwybodaeth, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Ar yr adeg hon, pan mae'r cartrefi wedi troi i fod yn bopeth i ni, yn llefydd o adloniant a gwaith, yn ysgolion ac yn eglwys, yn theatr, sinema a bwyty, a ninnau'n treulio rhan helaeth o'n hamser ar ein helwydydd bellach, yr ydym yn cydnabod y bendithion, ond hefyd y rwystredigaethau sydd yn hyn i ni. Ac felly gweddiwn, o Dduw ein tad, bydd gyda ni yn ein cartrefi heddiw a phob dydd. Cynwrthwya ni pan fyddwn yn flinedig, i rheoli yn tymer ac i feddwl am eraill. Gwna ni'n gariadus ac amyneddgar, yn barod ein meddeiant gw'n obeithio ac awninnau dderbyn meddeiant, fel y bydde dydd gyfraith deyrnasu yn ein cartrefi, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Ym myd addysg y mae tymor yr haf wedi dechrau, ac eto y mae'n hysgolion a'n colegau yn wag o ddisgyblion a myfyrwyr. Gweddiwn yn arbennig dros yr rheini sy'n wynebu'r siom o orffen eu cyfnod mewn addysg, heb iddynt dreulio eu tymor olaf yng nghwmni eu cyd-ddisgyblion a'i cyd-fyfyrwyr. O arglwydd ein Duw, gweddiwn dros bawb sy'n gysylltiedig a dysgu, darlithwyr, tiwtoriaid, athrawon, plant a myfyrwyr yn ein hysgolion, colegau a phrifysgolion. Ysbrydola hwy yn eu hastudiaethau i gydnabod a charu'r gwirionedd, a galluoga hwy a llawenydd ac ymynedd i'w rhannu ag eraill. Caniatawch lawr cyfan ac gweitha'r ymgylchiadau presennol, iddynt wybod mae ofn yr arglwydd i'w dechrau doethineb, ac adnabod y sanctaidd i'w deall, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. A gweddiwn dros bawb yn noson hon sydd mewn angen, sy'n ofidus a phryderus, sy'n unig, ac sy'n gweld pob dydd yn undonog ac yn ymdrech iddynt. Pawb sy'n gweld eisiau treulio amser yng nghwmni ffrindiau a chydweithwyr, dros yr rhai sydd wedi colli eu rhwydwaith o gefnogaeth a chymorth. Oll alluog a thragwyddol Dduw, cysur y rhai sy'n drist a nerth y sawl sy'n dioddef,
Caniatáu weddiaid y blant sy'n llefain yn ei hembydrwydd y fod atat, ac i bob enaid sy'n drallodus rho dosteri, rho ryddhad, rhoad newyddiad, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Disg ni arglwydd daeth os yneithi fel yr heiddi, i roi heb gyfrir gost, i frwydro heb ystyried y clwyfau, i weithio heb geisio gorffwys, i lafurio heb ddisgwyl unrhyw wobr ond gwybod ein bod yn gwneud dewyllus di, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. Gael da praif I gyd, cadw di dywyn o hyd, ni ni friw na braw, ni'n gollangu byth o thlaw. Gael da drosom ni, darir dwylo dan ei craif, yn ddithi ni ar dy daith. Ein iddo clodforwn ni, gwnaed ewyllus hoffwn ni, nel y sawl sy'n wynebu, dedwydd yn dy gariad id. Bu gael da byth gyda ni, disnawyn I ddwrando di, cadw ni rhag crwydro mhell, oddi wrth y llwybrau gwell. Ti ddilynwn ni o hyd, awn anol dy draed drwy'r byd, nes cael gweld y hyfryd wedd, fi gael da yng ngwlad yr hedd. Bwriwch eich holl bryder arno ef, oherwydd mae gofal ganddo amdanoch. Y seithfed adnod o'r 5 bennod o epistol cyntaf Pedr. Mae'n anodd credu mai dyma'r 6 Sul I ni fethu gyd gyfarfod fel praidd Duw I gyd addoli yn yr eglwys, neu efallai dylwn I ddweud yn y gorlan I bwysleisio'r thema bugeiliol sydd yn ein darlleniadau heno. Oherwydd I ryw raddau, dyna yw'r eglwys. Mae'n gorlan I ni, lle ac awn cydgwrdd, cydaddoli, a bod yn gefn ac yn gymorth i'n gilydd. Lle o ddiogelwch, lle cawn ymgynnull o amgylch ein pen bugail Iesu Grist. Ac mae'r profiad o beidio a dod ynghyd ar y Sul yn parhau I fod yn un chwythig iawn, fe wyddo mae fod yn parhau'n angenrheidiol ar hyn o bryd. Ond ydy'r ffaith ein bod yn methu ymgynnull gyda'n gilydd yn negyddu dim ar ofael y pen bugail ohonom, a dyna fyrdwn fy neges heno. Nôl ar Sul y Fam, fe ofynnodd cytun I ni a ninnau yn ein cartrefi I oleio canwyll am saith yr hwyr, a'i gosod yn y ffenest a gweddio dros bawb a ffeithiwyd gan Covid-19.
cleifion, teuluoedd, y galarus, y staff meddygol, gofalwyr a phawb sydd yn ymateb ar heriau a ddaw o ganlyniad i'r haint. Y mae pob heinen o gymdeithas wedi effeithio ganddo, ac wrth edrych ar y newyddion yn ddyddiol, mae'n bwysig i ni gofio, tu ôl i bob rhif, tu ôl i bob ffigwr, tu ôl i bob graff y mae unigolyn, y mae enw a theulu a chymuned sydd wedi cael ei effeithio gan Covid-19. Mae cytun wedi gofyn i ni fel eglwysi, bob nos Sul am 7 o'r hwyr, i gymryd ened mewn gweddi ac os oes modd i oleuo cannwyll a'i osod yn y ffenest. Mae'n rhaid i mi gyfaddef, dwi ddim wedi bod mor ddiwyd yn cadw at y ddefod hon. Mae yna ambell i nos Sul pan dwi wedi anghofio gwneud, ond mae'r ail ddarlleniad o epistol cyntaf Pedr wedi ei atgoffa fi o'r ddefod honno. Oherwydd yr adnod a ddywyswyd gan yr eglwysi ynghyd ar gyfer y weithred bwysig hon, yw'r adnod sef ein testun heno. Bwriwch eich holl bryder arno ef, oherwydd y mae gofal ganddo amdanoch. A phan feddyliwn ni am Iesu'r bugail, efallai y gair cyntaf sy'n dod i'r meddwl yw gofal. Yn wir, roedd yn darlleniad o epistol Pedr yn ymwneud â gofal cywir o'r eglwys, gofal bugeiliol o'r praidd, gofal nid o orfod, ond o wirfodd, gofal ag eiddgarwch, gofal sy'n gosod esiampl i'r praidd, a hynny gyd gan gofio ein bod o dan ofal carcus Iesu, y pen bugail. Yn ôl traddodiad, y disgybl Seimon Pedr ysgrifennodd yr epistol dan sylw heno. Ac mae stori hyfryd ar ddiwedd Efengil Ioan am Seimon yn cyfarfod ar Iesu atgyfodedig. Os cofiwch chi yn yr Efengylau cyn i Iesu gael ei groeshoelio, ar ei Bedr wadi Iesu teir gwaith, ac yno, ar ôl yr atgyfodiad ar ddiwedd Efengil Ioan, ymddangosodd yr Iesu atgyfodedig i Bedr, a gofyn iddo deir gwaith, Seimon, a wyt ti'n fy ngharu i? Ac fe atebodd Seimon teir gwaith, ydwyf arglwydd, fe wyddos ti fy mod yn dy garu di. Ac i bob ateb cadarnhaol Iesu, fe ddywedodd Iesu wrth Bedr, portha fy ŵyn, bugeilia fy nefaid, portha fy nefaid. Pysgotwr oedd Pedr yn ôl ei alwedigaeth, ac yn awr oedd Iesu'n ei alw i fod yn fugail. Nid yr un sgiliau sydd i waith pysgotwr ac sydd i waith bugail, mae angen ymynedd ar y ddau. Yma, ar ddiwedd Efengil Ioan, fe welwn Iesu yn trosglwyddo i ddwylo Pedr ar disgyblion eraill ofal bugeiliol yr eglwys. Ac yn ei epistol, fe welwn Pedr ei hun yn gosod yr un pwyslais ar ofal oddi mewn i'r eglwys, ac yr un yw'r siarch i'r eglwys heddiw. Ac wrth gwrs, pan osodwn ni Iesu yn ben bugail, fe welwn ni beth yw maint a mesur ei ofal tuag atom. Y gofal sy'n gariad, y gofal sy'n dyner, y gofal sy'n gyson, y gofal sy'n mynd i'r eithaf dros ei braidd. Dyna'r esiampl a sododd Iesu ni. Fe deithiodd Iesu ei hun ar hyd glyn cysgodangau. Fe droediodd ffordd y groes, ac fe ddioddefodd y groes. Fe aberthodd ei hun mwyn i eraill gael byw. Cymaint ei ofal a'i gariad tuag atom. Mae Gwenallt yn ei gerdd y Groglith, wrth syllu ar braidd o ddefaid mewn cae, yn rhoi ni ddarlun byw o aberth y bugail. Yn sydyn i'w ganol daeth y bugail barfog, ac ni wyddwn ni o ble y daeth ef. Yn raddol troes ei fugail ffon yn groesbren, a chlywais draen yn gweiddi yn ei ben, a'r hoelion yn crochlefain yn ei ddwylo a'i draed. Ac wrth feddwl am hyn,
Ni allwn nhw'n beidio meddwl am y dimoedd o meddygon, nyrsys a gofalwyr eraill sy'n brwydro'n ddyddiol, yn brwydro'n ddiwyd, o dan amgylchiadau anodd a dyrys, a hynny heb y cyfarpar angenrheidiol i wneud y gorau dros eu cleifion. Nid gwaith, ond galwedigaeth i'w gofalu am eraill. Ac o bryd i'w gilydd, mae'r bugail ffon yn troi'n groesbren. Meddyliwn hefyd am y nifer sy'n gweithio'n wirfoddol i ddarparu prydau bwyd, cludo nwyddau ac yn y blaen, gwirfoddoli yn y banciau bwyd, mwyn gofalu ar ôl eraill. Fe welwn yn ei hymroddiad rhywbeth o natur gofal Crist ar waith, trwy ymroddiad aberthol i eraill. A hynny nid yn y gorlan, ond allan yn y caeau a'r bryniau, lle mae'r angen yn fwyaf. Oherwydd dyna'r peth arall a welwn pan ystyriwn i waith y bugail. Mae'r bugail yn treulio ei amser allan yn y caeau, yn cadw llygaid ar ei braidd, ac yn ymateb i anghenion pob dafad yn ôl y galw. Yn ein darlleniad o'r proffwyd Eseia, fe gawson ni darlun byw o ofal Duw amdanom. Cysurwch, cysurwch. Pam y cysur? Oherwydd meddai Eseia, fod Duw yn porthi ei braidd fel bugail, ac a'i fraich yn ei casglu ynghyd y mae'n cludo'r ŵyn yn ei gôl ac yn coleddu'r mamogiaid. Dyma darlun o natur gofalus Duw amdanom ni. Yn ystod y cyfnod hwn, lle mae'n bywydau ni oll wedi cyfyngu a phopeth wedi mynd ychydig yn fwy anodd i ni, fe welwn ni bwysigrwydd gofal, a hynny yn y pethau bach, megis hefyd yn y pethau mawr. Oherwydd heb ofal, gofal amdano mae'n hunain, gofal amdano mae'n gilydd, a gofal Duw amdanom, ni all yr un ohonom ffynnu, ni all yr un ohonom fod yn gyflawn yno mae'n hunain. Yr ydym yn perthyn i'n gilydd, oddi mewn i deulu, cymuned a chymdeithas, yn rhan o braidd a gorlan. Ac un ffordd y gallwn ni ofalu amdano mae'n gilydd ac eraill, yw trwy ein gweddiau. Bwriwch eich holl bryder arno ef, oherwydd y mae gofal ganddo amdanoch. Ein pryder dros ein car a'n cymydog, ein pryder dros yr anghenus, ein pryder dros y rhai sy'n gweithio'n diwyd i achub bywydau eraill ac i gadw ni'n ddiogel. Y maent yn oll yn sefyllfaoedd a phobl sy'n pwyso ar ein meddyliau yn ystod yr adeg hon, a ninnau efallai yn teimlo mor ddiymadferth i fod o gymorth. Ond ydyn ni ddim. Y mae grym mewn gweddi, ac wrth gyflwyno eraill mewn gweddi, yr ydym yn ei cyflwyno i ofal Duw, yr un sydd â gofal mawr dros ei holl blant. Felly heno, am 7:00 ar ôl y gwasanaeth hwn, fe fyddaf yn dwyn i gof yr adnod honno, bwriwch eich holl bryder arno ef, oherwydd mae gofal ganddo amdanoch, gan gofio mewn gweddi bawb sy'n gweithio mewn ysbytau a chartrefi gofal, a phawb sydd wedi cael ei effeithio gan Covid-19, ac fe fyddaf yn goleuo cannwyll, y gannwyll sy'n symbol o'r gobaith sydd gennym, y gobaith sydd gennym oherwydd Iesu ein pen bugail, a bu farw ar groesbren, ond yn bwysicach byth, a gyfododd ar fore'r trydydd dydd. Amen. Oh
vanitaeth o Edom, a'i wisg yn golchau lliw, ni alltai un creadur mewn cadwyn gadw Duw. Fe dorrodd rym yr angau, a gorodd rasau'r bef, palmant a ffordd o'r ddaiar i ganol gwlad yr hedd. Mi welaf anau fywyd, y ffordd i'r nefoedd fri, ac yn ei angau'r taliad a rofwyd dros o mi. Yn ei esganiad gwelaf, drig mannau pyr a nef, ar wlef dragwyddol berffaith, gafan o gyda ef. Angnefedd Duw, sydd uwchlaw pob deall, a gadwo'ch calonnau a'ch meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw, a'i fab Iesu Grist a'n harglwydd, a bendith Duw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân, a fo'n eich plith ac ydrigo gyda chwi yn wastad. Amen.